Akari ba gicigo mbunge kia Tharaka ni booritie mubunge wao nandi gucokera nja na kubaritira ngugi. Akari baba baugite mubunge wao nwe Gitonga Murugara nethiritwe akirumira ngugi ingi ta cia ndwari gatigati ka Azimio na Kenya Kwanza, na bubu bwatuma oorirwe ni ngugi yawe ta mubunge. Baugite nandi bari na wirigiro agacokera na mpwi kenda boona matunda ja uriti ngugi bwawe gukurukira kigina gia CDF kiria kirekeretwe. Paul wa Kabithi na akurikithia. Nyuma ya kamiti iria iratongoretue mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara guteanirua ikimenyekana na kimonimoni ta bipartisan kiri murengo wa Kenya Kwanza, arendi kiri kamiti imbi iria irombire kuthurwa. Mujumbe Gitonga Murugara atirethirwa ari kiri kamiti ino, indi akari ba ntere cia Tharaka bakiruta guge bwao iguru ria untu bubu. Uge ndi Gitonga, coka urutire Tharaka ngugi, nontu uti iguru urutite, igukara ukiangaga, ukiangaga, uti iguru ukuruta, uti antu, uti iguru ya Gitonga tukwona kinya nini. Ana tutimwonaga, tutii bwathire. Ana kaa bakui bamwona mucheme, tio tutimwonaga, ta na gwetu cia Karioni tutamwona kuma athurirwe. Ka tumwigagua akina athurirwe, no kumwa kura. Aka no ti ikio twegua, no ti ikio twona. Turegagua wirani naye akugwatithania, lakini nengatirwe no thaino uti wirani ari. Indi tukumuromba naye Tharaka constituency arutire akaaji ba Tharaka wira, nontu athurirwe gitini kia MP. Akari aba indi nkuruki bakiuga wira ino niratemete arateyaniria akari ba Tharaka mono kimaendeleo wa kagita gakui ethiritwe kiri mbutu ino. Gitonga Murugara riria araya gukwa araya ena haraka ga ntugu imwe, acokete riu agitwiraga ati numunenkere wira Nairobi ni acoka ucugurikira. Ti mbaita iria turona aria turegwa nena agu iguru, uti mbaita iria turonaga. Twamwona Tharaka macitukira, rimwe akurukira agu, twi kumwona, twigua ena mucemanio, tuthikirie mucemanio gwa MP wetu. Ntiji ndamwene ntugu iria barua aciera guci gucokua kienini, irio ndonete Gitonga Murugara, indi tutura kuigua Gitonga Murugara e Nairobi, aya nakere, tutimwona, akauga nacoka gwira Nairobi. Atiriri, atikomba kwatania kinya Tharaka yonka. Aria kwatania Tharaka yonka gikuthina, ibari kwa komba kwatania omba. Ikagitani waku boritie Gitonga Murugara gutigira na gucokera ntere ino ni kingo omba kubarutira ngugi iria bamuthurire. Mwira naye, president naruthire bwega mono amuririsi, naye aturutire gwira antu ba Tharaka. Coka, coka macinani kiri wananchi ba kawaida, urute gwira nontu igo mujumbe, kagita gatiakinya kana igita tire thiru. So, ncho kiri antu turuthire maendeleo. Tukui bwega nontu bwa President Ruto nontu nariricie mbeca, gutie na excuse watunenkera ya gutwika utirwa mirandi, ka mirandi iria yakuamire utithirikiria. So, thaino wina uhuru bwa kuthirikiria na kurutha bwa kubatiri. So, ncho kiri mwananchi wa kawaida, barabara ciakuamire, ruui utieru, gutienwa ndengu cia wira nthiguru imwe kwi mutumba. Itukuthikira untu kwa kungi bakithiuruka bakiaragia mantu ma majani, kaua, miraa na guntu kwa into biu bingi bionthe. Number two, uririkane ugu ndienda kuririkania, uyu ndakuthikiritie bwega mono. Waugire ukathetera twakirwa bantu a kuthinjira ng'ombe na mburi. Nio tu expectite karika thaino, tutikuria kiuria kingi. Tweterete twona cirota ino twerie. Wacoka utwira mburi cietu na ng'ombe iria tukuthima ona kiro. So, mantu mamu tweterete na imunthi turi tutigwe tukumwona. Oke nturautire antu gwira, na guthati kuruti antu gwira rekana na ciaca antu barute gwira. No tutie gwira kuruta ni ciaca ni wathungire. Gakuthungia ciaca ite mbaru mbere ya kuruta gwira. Gakathungia ciaca ni utie gwira tukwona, imbi twamuthurira, na ino tumweteni ni atikumba, no akina ni akwenda. Nacoke nturautire antu gwira uthati umba. Nkiripotera uru Juma kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithi.